Егор маннык бэргэһэлээх олорон. Ажита. Оо, хады. Тоҕо хири? Билди. Саха Степанов биланда. Билбэкиннэ. Хапсаай диэн хим биир биэрэр кэмнээх эбит үлэлиир киһиэхэ. Траваларын күндү доҕоттор, дьэрэ бочугурас күрэхтэһиитин гэр хаһан даҕаны мэһэйдэликпин. Аҕыйах күннэрэ өттүгэр Хаҥалас хапсаҕайын федерациятын үлэтин, хайдах үлэлии сылдьалларын, хайдах дьарыктана сылдьалларын устубутум. Ону күрэххэйинэр кыратык Спортивный комплекс Хотой Покровскайга кэллибит. Хайдах бэлэмнэнии бара турар хапсаайга? Антон бу бэлэмнэнии диэн буолбакка да туох була дьарыкпыт процеһа. А так сбор Хаҥалас хапсаайын онно Петр Алексеев иннинэ буолар, онно Кубок иннинэ. Сылга үс сбордаахпыт. А так маннык ылан көрдөххүнэ билигин уонна в основном Покровскайга бааллар, онно бу Нөмүгүгэ бааллар. Бу манна дьарыктана сылдьаллар. Тренербит ол Айсен Евгеньевич бэйэтэ оодьо бэйэтин докторын работа над ошибками диэн курдук анализтата анализтата үлэлэтэр ити. Хапсаҕай федерациятын үлэтэ уопсайынан хайдах бара турар? Основной диэн Хапсаҕай федерацията биир сылга календарнай план ылынабыт. Онно холобура ол календарнай планынан сылы полностью ол былааммытынан үлэлиибит. Бу залга холобура киэһэ өттүгэр дьарыктанабыт. Так сборбут барта наратах дворец спорта буолар непосредственно бэйэтигэр. Манна бу холобура күҥҥэ иккилии дьарык оҕолорго буолар, онно буолаҕын дьоҥҥо буолар. Атын дэриэбинэлэргэ эмиэ маннык же холобура улахан ааны даллахана, отдельный төхтүрү, өктөмү даллахана, нөмүгүө даллахана, онно уҥуоргуларга ити чөппөдүнэ нигин бээлэрэ самостоятельно дьарыктаналлар эмиэ. Маннык же холобура уоннуу, үрбэлии Оҕолор син биир бааллар, улахан дьону кытта холбоон организованно. Особенно эти барта туох хаҕана кэлэр. Эти бэйэбит улууспут чемпионаты саҕана уонна сомоҕолоһуу диэн улахан спартакиадабыт иннинэ буолар. Бу хапсаҕайга атын улуустары кытта холоон көрдөххө, эһиги туох уратылааххытый именно бу федерацияҕыт үлэтэ? Федерациябыт үлэтэ диэн үс сыл анараа өттүттэн саҕалаан нэһилиэк аайы кыра-кыралаан нэһилиэктэргэ маат ылан биэрэ сылдьабыт. Уонна онтон кэлии более организованнай буолла. Холобура, организованно кэлэн дьарыктаналлар, организованно кэлэн кытталлар. Уонна холобура, Качакат буоллун, Уулаахаан, өттө Булгунньахтаах, Уулаах Аан иллэргэ барыларыгар маат ылылынна. Онно холобура этэргэ да дьарыктанар сирдээх буолар буоллахтара дии билигин. Онно ол мааттарыгар кэлэн фактически дьарыктанар сирдэннилэр. Онно эрдэ маат биэрэргэ уже кэпсэтэбит. Онно именно выделенный сирдээх буолар. Онон хапсааччытарга условия создавать таахтар головалар. Хаҥалас хапсаҕайын федерацията сайдарыгар кимнээҕи кытта үлэлэһэҕитий? Бастатан туран, икки сыл аннараа өттүгэр федерациябыт президенынан Вячеслав Анатольевич Нестеровы талбыппыт. Кинини таламмыт биһиги сөпкө гынныбыт диэн саныыбын. Билигин холобура сылга хас эмэ мөлүйүөнү көрүллэн бу биһиги выездпытыгар көмөлөһөр бу организацияны да көрдүгүт бу ааспыт күрэхтэһиилэргэ. Онно холобура маннык күрэхтэһииттэн бу бэйэбит оҕолорбут воодушевление этэргэ ханаалара сүрдэрэ көтөҕүллэн бэйэ-бэйэлэрин кытта тардыһан этэргэ уулусаҕа да сылдьыбаттар, ханна да сылдьыбаттар именно спортка кэлэллэр. Спорт уонна чөл олоҕу тутуһан саҕалыыллар. Эндигэ хаамай улахан. Онно бу хапсаҕайга холобура кини да көрүүтэ, биһи да көрүүбүт бу бэйэтэ хапсаҕай диэн философия. Бу биһи бэйэбит көрүҥмүт уонна Этэргэ дылы, хас саха уола бэйэтэ маннык единоборствонан ааһыахтаах диэн. Бэйэтэ маннык күүһүн хайыахтаах. Ити туспа философия, холобура. Бу иитии процеһыгар именно воспитательнай өттүн кыайабыт. Эбиһээт бу манна баар уолаттар бары чемпион буолаллар, призер буолаллар диэн буотах. Кинилэр киһи быһыытынан үүнүөхтээхтэр диэн. Именно бу киһиэхэ, киһи быһыытынан уонна туохха да бэриммэккэ до конца барарга үөрэтэр. Короче, будь мужиком диэн. Холобура, Айсен бэйэтигэр условиятын барытын тэрийэбит. Холобура, кини билигин бэйэтин көрдөрөн, үчүгэй үлэлиэн эрэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, бэҕэт билэргэ курдук киһи бу тренер үлэлииригэр эбиһээт Кэннигэр маннык бу дьиэбэр хаһысын ээ киэһэ туга аһыыбыный игин диэн токуйдуохтаах. Кини бу дьарык туһунан токуйдуохтаах. Хайдах гынаммын бу оҕолорго тугу биэрэбин, бүгүн дьарыгым хайдах буолуохтааҕый, хайдах айыннарыахтаахпыный, хайдах гыннахпына бу хапсаҕай дальше барарый, хайдах гынаммын бу оҕоло уолаттары барыларын түмүөхтээхпиний, оннугу токуйдуохтаах. Аны бу туох. Ол иһин киниэхэ холобура олорор сирин, хамнаһын, условиятын, бу дьарыктан заалын иин биһи бу федерацияны кытта көмөлөөммүт этэргэ тэрийэн биэрэбит. Билигин өссө эбии былааммыт ынырык киэҥ. Маннык эттэххинэ, аҥардас манан эрэ тохтообокко бу эрэ оо дьэ били Ярославец кыммаккалар эрэ уолаттар стимулларын тутан иһиэхтээхтэр. Ол иһин оттон билигин көрөргө курдук бу кэлиҥҥи күрэхтэһиилэр көрдөрөллөрүнэн маассабайдык күрэхтэһиилэргэ хаҥаластар кыттар буоллар. Холобура, Ити организованно аҕыйах күрэхтэһиигэ барабыт, сорохторугар бээлэрэ уолаттар сылдьаллар. Ону холобура ити организованно барыыга барыта федерациянан дьарыс барар. Холобура массыына ылыыта, питаниелара, проживаниелара. Оннотон уолаттары кытта до конца үлэлэһэбит. Холобура маастарын толордохторуна эккирэтиһэммин маастардарын ылыахпын наада. Оннук оттон. Сынан хапсаайга ыйааһын түһэриитэ диэн хаамай сыыһа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ киһи скороһын сүтэрэр. Физиката баар буолуо гынан баран киһи ол кытта восстановить гыныан наада, хайыан наада. Онтон холобура бу быраабылалар даҕаны, туохтар даҕаны холобура барыта туохха тиийэллэр диye. Киһи вообще ыйааһын түһэрэ уохтаах диye. Киһи бэйэтин ыйааһыныгар тустуохтаах. Тэ ол өйдөнөр биир-икки киилэ холобура улахан иин буолла киһи биир дьарыкка ыытан оннук өйдөнөр. Онтон Үс, төрт, төрт киилэттэн ырбаа түһэрэр сыыһа дии саныыбын. Ол иһин бу билигин холобура биһи политикабыт оҕолору бартын дальше таһааран иһэбит. Максимум түһэрэр да буоллахтарына иккилии иҥ эрэ үстүү эрэ киилэни көҥүллүүбүт. Онтон онтон бартын үөһэ ыйааһыҥҥа тустуохтаахтар бээлэрин ыйааһыннарыгар. Тоҕо диэтэххинэ оҕо эдэр киһи улаатар сааһа уонна улаатар сааһын противоестественнай Оту били туох диэхэ тутуохтаах кини. Дьарыктанан таһааран иһиэхтээх, өссө эбиллэн иһиэхтээх, хачайданан иһиэхтээх дуу. Мин биир хайдыы барыахтаах буоллаҕа дии. Ол естественный процесс утары ытыахтаахын диэн токуйдуубун. Да улахан эҕэрдэ маастаргын толорбуккунан бэҥсиэлэ хапсаҕайга төһө үөрдүн? Махтал. Үөрэн баһа. Мин биир маастарбын толорбор биир эрэ очко хаалбыта. Әлиһин бастырдыы эрэ диэн барбытым. Төһө өр киирсэн мин ылдыгыный? Хаһан бу очкону ылан саҕалаабыккыный? Бастаан, бастаан вольный диир этим. Элиһин хасайга наһак саабат этим толорару. Онтон ити үһүс үһүс төрдүс курска дьоммун уже икки тыһыынча 13-14 сыллартан уже эккирден аҕалаабытым. Бэйэм тусканан карта кырдылар буоллаххына ханта сылдьаҕыный, тугу үлэлиигиний, хамныгыный? Мин бэйэм Үөһээ Бүлүү Боотулуттан төрүттээхпин. Бу Нөмүгэ күтүөппүн. 2 тыһыынча 13-кэ кэлбитим. Күтүөттүү. Уонна онтон ылата манна олоробун. Бастаан тренердаабытым. Манна Хаҥаласка. Онтон тугунан үлэлээбит. Физкультура учуутала. Нөмүгэ оскуолатыгар. Айсен төһө дьарыктыырый? Айсен дьарыга үчүгэй аа. Накал. Оччоҕуна бочугураскайан бараргын бэлэмнээх сылдьаҕын дойдуга бараан бу? Аа, дойдубар аа. Онно баран онтон бучугураһы ылбыт киһи диэн бэлэмнэнэ сылдьабын. Бу бучугураска төһө элбэхтэ киирсибит? Бучугураска оскуола ааттан киирсибит. Онно хас-хас миэстэ буолар? Миэстэлээх Маша. Биирдэ даҕаны. Алиан бу сылга элбэх хири отон турнирдары ылбыт киһи диэммин былааннаахпын. Мен санаабаратын конкретно биир быраабыланы уже хайа наада буолар. Холобур билигин атын күрэхтэһиигэ эмиэ уларыттахтарына эмиэ кыра нюанстар, минустар эмиэ биир тахха тураллар. Эмиэ бу курдук. Алиһин мин санаабар конкретно биир тугу турар аһыахтар наада буолар. Эн эбитиҥ бу хайдаххын этэй? Мин де Мин олар бу курдук гынаман туох кыттыһара наада суох буолаах. Судья кыттыһара. Били бастаан бу киһиэхэ биэрэр, онтон бу киһиэхэ биэрэр. Онон бүтэ алар диди. Оннук буолбакка бу бу шөй курдук миэхэ. Мин бэйэм атаакалыыбын, анньан таһаарабын онон шөй курдук. Онтон өскөтүн анньан хатаан таһарбатыҥ уонна бэйэҥ утарлаһааччыҥ ыйааһына чуут чэпчэки буоллун. Эбэ ыйааһыҥҥа баран турдугут уонна утарлаһааччыҥ кыайан кээстэ. Оттон инник ылар буоллахха куһаҕан. Ити ыйааһын өттө куһаҕан. Ыйааһынныыллара. Либо туох курдук гына бу. Атахтаан эбэтэр систэһэн. Ити ыйааһын диэн хайдах эрэ Тоҕо дьарыктанаҕыный? Мотивацияҥ тугуй? Оттон мотивациям туох этэ? Бу мастер. Мастербын ылбыт киһи диэммин. Бу уже Хас да сыл уже мантан 10 сыл буолла Онно быылан олороҥҥун өссө ханнык сыал арылыннаный эйиэхэ? Республика аамай ыалым аһыллар. Петр Алексеев. Петр Алексеев. Петр Алексеев ылыктаахпын диэмин дьарыктанабын. Бу саҥа саҥа хапсаҕайдаан эрэр дьоҥҥо ыччакка эн туох диэн баҕа санааҕын тиэрдиэҥ этэй? Сүбэ курдук. Дьарыктанын хапсаҕайга. Хапсаҕай барытын биэрэр бу. Тулуур, дьулуур, характер барыта. Хайдах эбит тренердиир? Это здраводарым, кенди Макс подписчиктара. Это мин тренердаабытым был октябрьтан тренердиир. Таһаҥа иннин кэннин быһаарсар буолан эрэр. Таһаҥа бастакы опытым диэтэххэ бу бастаан раза хаалыга ыарахан эбит. Раза старший тренер булаабытым. Хин дьэһин освоюсь буоламмын хайаан эрэбин диэххэ. Хаҥалас улууһун спорт комитета уонна бу улууһа эйигин поддержкалаан бу ыҥырбытыгар эн төһө соһуйдугун? Ата мин соһуйам бастаан дьартын аһартахпына Дюша трига бараммын Максимов Петя залыгар дьартын аһартахпына телефон таһаабытыгар үөһэ үүрэн тахсыбытым. Аны башы билбэт була. Чөрчө үөрэнэ бараар сыттаам. Ну Юрий Юрьевич диэн Никифоров Юрий Юрьевич спорт комитет начальнигар ирдэ. Антон үлэ хайыххын баҕараҕын да инньэ ыйыталаспытай. Үлэхин баҕарабын диэтэ. Таах дьэ устудьуоннуу дьахтар лучше үлэлиэм диэн токкуга тема биир күн буолама хаснер ол уже модуннары кытта хайаспыт договор баттаһаспыт. То уопсай барыларын дьарыктыыбын диэбит курдук. Төһө нагружена гына неделяҕа халар хас дьарыгын? Неделяҕа понедельниктан Дьиэнэн Хоботаҕа дьарыктыыбын. Хоботаҕа это быыһа основном хасай дьыктарга күрэхтэһии буолар. Ол иһин пятницалы дьарыктыыбын диэбит курдук. Аны хаамай туоҕа диэн киһи аҕыстан буолар дьарыкпыт. Онон хойуппай. Киһи сылдьыбат аҕыйах оҕус. Ол иһин в среднем 15 иин буолабыт дьарыкка. Стабильно онтон таххабыт. Максим Зумашиков бүһүн өттө уола Духуоҕа орда Дьулустаан Булатов өттөн биэспит эмиэ биир лидердэр лидердэрбит эмиэ бардылар. Данил Иванов диэн улахан уолбут эмиэ барда. Онно биһиттэн республика чемпиона ким баар буолуоҕа? Эпиме Владислав буолуоҕа. Эн бу тренерскэй үлэҕэр туох былааннары көрөҕүнүй? Туох сыаллааххыный? Ата мин хыылым Ши элбэх маастары иитэн хаха хахам хапсаайыгар хин кылааппын киллэрбит киһи диэммин үлэлиирдим. Билигин оробуна эдэргиин уонна бу хаамай күрэхтэһэ сылдьар күннэриҥ буллаҕа дии. Уонна бу или тренерскэй үлэни совмещайдыр төһө ыарахан? Олор дьарыгыҥ уже аччаан киирэн барар була киһи өтө көрөр бу. Дьарыгым ото аччаата Уже хаҕам үрүн уол дьону эргэтэ көрбүккү буолуо Намҥа хайдах буолан тиийбиппин ис-тэйис көрөргө куһаҕан маайдаахтара телевизорга бэйэбин көрөр эмиэ куһаҕан маайда ол иһин өттөн биэскэ ыйааһыммын уже хайаатым төптөрө өттөн биэстир буоллум это дьартынарын дьартынабын гынан маан аппетитим хайаабыт улаата албыт би хамдайам хамнастаахпын иин диэбит курдук соҕотох киһиэхэ туоҕуҥ хайыыҥ элбэх аһыырыҥ иһиириҥ ол иһин үчүгэй Ото эт тутан игин эрэриҥ буолаарай дуу ула улаата киһитэ хойус сайдар дииллэр дии улаатан эрэбин буолаат ынырыктык аһыыбын олох күҥҥэ олох иккилии порция олох мотуйабын олох Оттон и туох тиһанныгыный? Ыйааһын түһэрэр инникке билигинэн хулучайга, бэйэҥ хулучайга спортсмен курдук көрөр буоллаххына, ыйааһын түһэриэххэ наада диэханыгын дуу, или тахсара таһаарыахха наада диигин дуу? Ата мин эдэр уолтарга это бэйэм эдэр була. Тахсара таһааран иһиэххэ наада. Онно уже таххар таххар тахыбытын кэттэн тутар ордук була уже. Уже улааппат да кыччаабат да улаат. Улаатар да кыччытын улаататтаах була. Мин дьэ бу улаатан иһэммин тыкырытык эрдэ эбит диэн токуйга кэллим. Оҕоһун бэскэ уже хиппи-хоппут уолаттар тусталлар. Ол иһин өттүн бэскэ кыратык аҕыйах биир-икки сылдьан мааммын оҕоһун бэскэ сүдү хачайдан амааммын. Бөҕөскө диэммин хачайдан хачайдан амааммын сэй буолар инибин диибин. Хапсаайдан хагалаан эрэр уолаттарга баҕарыам этэ шөйү дьаттанныҥ, тренердэргитин истиҥ, Элбэх күрэхтэһиини кэрийиэххэ наада, элбэх күрэхтэһиини көрөҥҥүт төһө да кыаттарыҥ, төһө да кыайыҥ-хотуҥ, Кыттырыттан туох кэлэр? Уруок кэлэр бу. Киһи кыттыран-кыттыран кыайар буолар. Мин икки тыһыынча бастыы курстан кэлэн маммын еще батык тустуутум дьон. Олох маастарбын сразу толору ааспыт. Онтон 2 тыһыынча уһутталга биирдэ да бэсэспит. Онно ханаама түһэрбэт эми кэлиэҕэ кэлиэҕэ диэм кэтэ. 2 тыһыынча 10 аҕыска чэһин үстэ да хаста да бэсэспит уонна 19-ка олу. Оннук хим бир кэлэр эбит. Үчүгэй дьарыктаныахха наада уонна күрэхтиини олох көтүтүөххэ наада. Күрэхтииттэн элбэҕи үөрэнэм. Аҥардас көрөн да олорон үөрэнэм. Онон Здоровай буолуҥ, дьарыктаныҥ, чөл олохтонуҥ диэн баҕарабын. Уонна билигин Модуҥҥа кэлэн олоробут, кэтэһэн олоробут. Покровскайтан Хаҥалас хамаандата айаннаан иһэр. Олор билигин сотору кэлиэхтэрэ уонна айанныахпыт. Уоттар ыйааһын иһин туталлар эбит. Киилэ бар да? Киилэ бар. Эйиэхэ 500-тэ? Онто уоттарга? Киилэ да? Эһиги тэҥҥэ олорорун уонна түгэххэ ас сытыгар чугаһаабат курдук. Тазатыраттар бааллар эбит. Баһаҥа дьиккэнтэн уже аҕа иккис Хады маны оньок Масыната кийдибит. Олору тепом кенер ондут. Айаннаан ийэбит икки икки автобуһунан Бэрдьэстээххэ кэллибит тохтобул уонна чэйдээһин. Хаартыһыттар. Хаска түһэрэбин диэтиҥ? Икки аҥаар 85. Хас хааллай? 800 баар. Аһабакка дьон дуча. Көр бу. Дима. Кэнигэр кэнир сылаас бары ыйааһын түһэрэллэр туһунта. Почти полтора киле киле диэбит курдуктар. Ким да хаабат ууну эм курдук иһэллэр. Аха, дere. Бэйэҕин да. Э, мен көстөрөйбүн мута. Эй, бу селфи. Селфи Пицца яан төрөтөр. Тоқ кэпсээннээхин. Эс, устуох олорунна. Леденец. Яан төрөөчүлэр. Бүөккэ кэпсээнигэр уйдаран бириэмэ биллибэккэ ааста. Этэҥҥэ Бүлүү улууһугар кырыҥысытыгар кэллибит. Араадьыйа диэн хымыйа эбит. Камераҕа кыбыстаалар иин. Камера билээбит. Бүлүү улууһугар кэллибит. Визуально киһи Сирбитин аһатабыт. Мас бэйэн кирин дрой. Дьэ бу дойдубар кэлэммин сирбин аһата сылдьабын Бүлүүбэр. Женя, настроение үчүгэй да Үчүгэй. Хас киилэ баарый? А? Үчүгэй да яһанын. Ну, нулга да. Просто хавакка тиийиэххэ наада дии. Хавакка тиийиэххэ наада. Газ заправката. Бүлүүгэ кэллибит. Бииһэ ааста чэһи. Онтон бу мин олорорбут району. Дьиэ олорбут мин. Тусум. Родной район. Үөһээ Бүлүүгэ кэллибит. Аҕашта урукпут. Манна хабгайынахпыт. Интен куттаммаппын де. Настроение наати. Барын куораттан тахыбытын бытыккам толору те бу кып-кыра говорят. Уолаттар уу дэспэттэр. Яһан түһэри киирси. Киирси. Кэллибит үөһэ Бүлүүгэ. Аппонины көрүстүбүт. Хайдахханый настроение? Чей настрой чей бу? Жиге. 85-ке Ағон киирси. 5 киси болар. Бүлүүлэр кимнээх кэллилэр? Бүлүүлэр тэһин элбэхпит. Тылшааннаах иин бааллар. Дималаах, Ушницкий, Серега. Уонна өссө сорохтор асын ыйаананаллар. Кэллиби массыына боҕото. Дьон баайбыта. Саня! Здорово. Хаһан кэллит? Бөлүн кэллим. Бөлүн да? Э, эрдэ кэлбиккин Э. Утуйдубут бу, хаҥа утуйан турдубут. Я бу дьон буолта. Яһым буолта. Я блин көрөхпө хайдаҕа яһанын. Медосмотр. Плакат ездилар. Дьоннор ыйааһын түһэрэ дьаллар, баппатахтар. Кимнээхтэрин көрүөххэринэ. Дьоннор сэндээн түһэрэллэр. Айка, айка, айка. Тиритии бөҕөтө буоллулар. Хас хааланый? Миэхэ да мин тугум лишком хох ши. Ачана? Болтаны көмөлөһө жаана. Көмөлөстүм. Тахай актив бытта. Воен уголугун бу тахта. Батта маннык түһэ таллар. Аһы олороллор. Яан түһэрэн баран. Хайа ас минньиэс буолар эбит да? Тугу иһитиҥ Дима? Ис бар. Эттээх. Ис бар. Табаһалааппын заедет. Кэскил топпото. Аны манна уочарат. Яан түһэрэн баран аһыы түстүлэр бастакы этээскэ. Хаса кисян. Тоҕо ветераннарга. Ким бари, ким бари тоҕоҥа? Христофор баар. Беспит была. Беспит. Күрэхтэһээччи аҕыйах оҕуспатахта. Отон ветераннарга где-то кэлии алыстыы, алталыы диэбит Наһаа үбэли буотахти. Оо, Уон бар булабын. Оҕолорго не хоро оҕолор үстэр эрэгин дии круговойда хэлэ дии курдук. Свыше үстэр дииллэр. Хатан кэлбэттэ Свыше үстэр. Карантин оҕолорго. Э, ба карантин болор был. Устарга карантин оны тохтарга. Ханнык ара устарынан быһаахпыт, тохтарга хоох быһаахпыт. Холобур киселе. Эма сана кэлитэ коле. Ханныгай? Сабжол Истана. Истананан да? Элбэх буолан кэлиитэ ча? Толору да? Он киһини аҕал. Э, кимнээх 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 кэллэр? Игорь Софронеев, Аял Охлопков, Христофор Христофоров, Сергей Захаров, Александр Устинов. Эй, аммалар. Ыбыла Баһылай баар, Прокопий Иванов. Оҕонньор? Ыбыла Баһылай. Василий Винокуров. Ассорти, ассорти кэлбит. Ассорти, Онно Нюргун Иванов. Уонна Пантелеймон Габышев Оны би крыло. Беске кисе. Там боевой настрой. Кисебит. Яңыдын бары үчөдүк тутан кэллиитте. Сергей. Дие, олох аһыы кэллинде. Туттунан ким кэлледи? Биһи кем бу? Няшны. Бу час курдук буолан эрэр быһалаах. Дьулустаах кэллэр, НВК хастан прямой эфир. Аппаратура бөҕөтө. О, Радо, Радомир Томский, режиссер НВК прямого эфира. Здорово. Дуняға кэлэн түһэ Азербайджанистин Как эските көтүдү? Швей. Настрой боевой. Андрей Алексеевтарга махтал наһаа чөйдүк хонон турдубут, турдубут, аһаатыбыт. Дуня махтаа, Дуня. Уонна бардыбыт. Үөһээ Бүлүү киэн туттар бөҕөстөрө Буучугурас, Мордьоно уонна Бычырдаан. Күрэхтэһии бастакы күнүгэр кэллибит. О, Манчаары буолбута манна наһаа да үчүгэй тэрээһиннээх күрэхтэһии ааспыта. Үөһээ Бүлүүлэр олох тэрээһинин кыайаннар ыныы үчүгэйдик ааспыта. Үчүгэй баҕайы этэ. Уже бириэмэ түргэнник ааһарын Манчаары буолбута ырааппыт диэбит. Разминка кытаана күрэхтэһээччи элбэх. Олег Барович, здорово. Биһан сетте да? Сергей Слепцов, здорово. Хайдагай бай. Настройщик. Кадырын эрэ кадырын. Такere Тавасталас пассионнар бугар саадеттар көбөлгө манна кэлэн олорбутур. Билигин браалары уонна икки күннэ баран диэбитин хаттан бараттаан туһунан Күрэхтэһии главный судьята Олег Николаевич Татыскинов эйиэхэ иһитиннэри билэр. Бука бары залга чуҥкурабыт. Сахами! Дьэһэ биле хасаажаттара бааллар. Чуҥкуран истэбит уонна вопрос кэнниттэн суох буолар туһугар. Здорово, Прямой эфир. Бу Баһылай Степанов буойун бөҕөс турниригар 205 участник кэлэн туста сылдьар. Та бу күрэхтэһиибит быраабылата иһин би хапсаай быраабылатынан барар, но маннык кыра уларыйыылар бааллар урукку күрэхтэһиилэргэ холоотоххо холобура көбүөр таһыгар куота сылдьар киһи көбүөр иһигэр эргийэ көтөн куота сылдьар киһи аҕыйах күндэ да хаалбытын иһин куотар буоллаҕына арбитр свистоктаан баран ыйыы биэрэр куотаҕын диэн руководительтан маннык көҥүл ылан баран оны истибэххэ дальше куотар сразу туралааччыта бал бэриллиэҕэ. Прием оҥорон холобура зашайнялаан баран бу киһи үрдүгэр киһитин үрдүгэр охторон түһэрэр буоллаҕына тоҥоноҕо кыратык касаанньалаах табыл элиитэ маннык тута сылдьар. Ол пирамиһитэрин оҥорон охторор буоллаҕына прием оҥорбут киһи сразу кыайа бэриллиэ. Бу куул курдук кэлэн түһэн алныга сытар киһи кыайыны ылыахтаах. Финалга дылы киэн бу дьоннор бириэмэлэригэр уложить буолбаххала холобура тэҥнэһэр түбэлтэлэригэр. Ону биһи көрүөхпүт бу дьоннор хайдах тустубуттарын бу турнирга ким ыраас кыайыыта элбэҕин көрөбүт. Онтугата холобура тэҥ буоллаҕына очколарын көрүөхпүт турнирнайдарын. Онно тэҥ буоллаҕына бу ким түргэнник кыайбыт хапсаҕайдыы туттуулаах хаптыылаах кыайыыны биэрэбит. Өтөн финал, полуфинал иккиэннэрин көрүөхпүт. Онтон до финала иккиэннэригэр хотторуу. Уонна бүтэһигэр жребий тардыы да массыына? Бүтэһигэр дьэ чемпионнары уон бу ыйааһыҥҥа холору уон киһиттэн ордук элбэх тустуук баар буоллаҕына ол чемпионнар бары жребий тардаллар массыынаҕа. Төрт бес анаатыгы барыта тоҕус массыына ким буҕата үһәмиуа аан бастакы кыайыылааҕын ким буҕалара үһәмиуа Так, абсолютно буолламмыт кыайыы хэттуон биэс сылларан аллаах күрэхтэһии онон хэттуон биэс килиэҕэ уонна онтон улахан ыйааһыннарга буолуоҕа. Табика Ивата. Егор, здорово. О, Клим Грегор бар еппетте. Здорово. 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 Федя, Данила. Кисан, да? Анор буканы Бэлэмнэниэхтэрэ Аскалон Федотов Кэбээйи Уйусхан Егоров үөһэллэрин бэлэмнэнэр. Дьэ, Антон Кириллаахтыгар барда уол бүөккөҕө суруттарда. Таабанно бастакы пааранан Вася Семенов Бүлүү уонна Сайдан Николаев Урсун Сафронов, атыра аата хилли. Устаам тоҕус оҕону дьэ кэлбит эбит студияны. Туохта Нижней Бэстээхтэ. Олег онно сылдьар буолар, манна сылдьар буолар. Көрдүү сылдьан киирсэ сылдьар буолар. Ошо барылар ньиэтэ сылдьар. Бүлүүлэр братишкалар олороллор. Настроение үчүгэй. Үчүгэй күрэхтэһии буола тура. Хаамы хапсаҕай бырааһынньыга. Бу бэйэм настроениелаах турабын. Бэйэм оҕолорум миин киирсэллэр, дьарыктыыр оҕолорум. Кимнээҕи дьарыктыгыный? Хас саастаах оҕолору? Быйылгы дьиэ кыттар оҕолор. Возрастара. Оҕолор киирэн манна бэрэбиккэлэн айдабыт. Үөһэ Бүлүүттэн команданы сүүмэрдээҥҥин дьарыктыы сылдьаҕын дии. Дьиэ Азияга киирсиэхтэрин сөп дии. Биһи былааны бэйэбит атын дэриэбинэттэн киирэ сылдьабыт. Үөһэ Бүлүү дэриэбинэттэн. Онно тренердиибин. Бу быйылгы 2020 сылга сезону бу күрэхтэһииттэн саҕалаары сылдьаҕын да? Да онно курдук ээ. Бу кэнниттэн былаана Чурапчы, Таатта, онтон оҕолорго, онтон былааны бу ый бүтэһигэр Миннэги бараары сылдьабыт. Онно бараммыт эмиэ күрэхтэһиэхпит. Бэйэҥ эмиэ киирсэҕин? Бэйэм эмиэ киирсиэм бэтэрээннэргэ. Хайдаҕый дьарыктана сылдьаҕын дуу? Миэнэ дьарыгым улахан уох да буоллар барыта оҕолоргор дьарыктыы сылдьабын. Ити мин кэтээн көрдөхпүнэ бэтэрээннэр улаханнык дьарыктамматтар быһыылаах. Күрэхтэһиигэ кэлэн баалларынан киирсэллэр диэбит курдук. Оннук да? Оннук диэн буотах. Дьарыктанар бэтэрээннэр бааллар. Онтон биһи буллаҕына үлэбит тренер буллах дии. Өлүһүн үлэбитинэн бараалабыт. Совмещайдырга ыарахан. Онтон уруккутунан хаалаалабыт дии. Урукку күрэхтэһиитэ. Бу бу чугурас күрэхтэһиитигэр хаһааҥҥыттан массыына биэрэр буолбуттарай маннык лотерея сүүйтэрэннэр оонньотонно? Иккитин дьоҕун да, 14-тэн да буолуохтаах. Маннык оонньотоллор. Бу бу күрэхтэһиитэ хаама А категориялаах күрэхтэһии. Билигин буллаана бу Чурапчы улууһугар эмиэ А категориялаах бөҕө тараҕай бирииһэ буола турар. Хатаатар иккиэн тэҥ туохха түбэһэн хааллылар. Өлүһүн буллаана бу иккиэн улахан күрэхтэһиилэр буолан ынырык итин махтаабынай туохтаах. Ото бу чөрдөн биирис төгүлүм буолара диэн мин холоро ынырык сүрдээҕин соһуйдум. Ол аата саамай саамай элбэхтэ ыытыллыбыт күрэхтэһии диэххэ сөп буолуо дии. Толнук курдук аама элбэхтэ. Ото Ньурбаҕа Петр Алексеевка кытта бараҕын дуу? Петр Алексеевка Һын биэр миини дьэ бараллар. Һын биэр Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар баарбы. Аны үчүгэйдик дьарыктанан, үчүгэйдик укборданан барабын. Мин эдэр хапсаҕайдьыттарга баҕарыам этэ кинилэргэ доруобуйаны уонна кинилэр куруук бастаан дьарыктанан бэйэлэрин бу былыргы өбүгэлэрбит Мордонноохо, Бучугурас бу курдук туохтары Күрэхтэһиилэри батыһар дьоннор күрэхтэһэр ытыннар уонна куруук чугас дьоннорун үөрдэ көтүтэ ытыннар. Хапсаҕай Федерациятын быйылгы Кубогын Үөһээ Бүлүү бөҕөс. Чыпчылҕан түгэҥҥэ барыта быһаарыллан дьааҥыттан тардыылаах Кытана хайта харбаһы ыксаллаах Ыгыта тутуһуу кэннинэн Кэхтийбэт чулуулар ыбылы Ылсаллар хапсыһан быччыҥнар Быһыта барыахты тыҥыллар Бу хабыр кирисигэ бүттүһэн Бүдүрүй да бүттүн түһүлгэ Уруйда кыайбыты Татсағай бысақа тостулда Бутыйыз бісерде қатсы Қатыйсы албастан бырақсы Бары тысыл бырағын саны Қапсағай бұсақа тостулда Бутыйыз бісерде қатсы Қатыйсы албастан бырақсы Бары тысыл бырғаған саны Чыпчылған түгэни туғаны өй сана Онна күс биригэлери чағылған Кәрите ыстаны өрөгөй Үрдүрүн туһугар кыраған Қарағын кәттәһэр утарсар Бөҕөһүн сыһатын кыратык Сыстарда да бүтте урутан. Хамсаты киллэрэ Сатыга албаска сылбырга Хамсанын быһары булугас Толкуйун туһалы сып курдук Оҥорун албаскын билэҕин Эн кыайыы үөрүтэ Саҕай бу саха тустуута Бу тыйыс бу сирде хапсыһыы Хатыйсы албастан бырахсы Барыта сылбырҕа хамсаныы Хапсаҕай бу саха тустуута Бу тыйыс бу сирде хапсыһыы Хатыйсы албастан бырахсы Барыта сылбырҕа хамсаныы Барыта сылбырҕа хамсаныы Бу тэрээһин биһиги үһээ бүлүүлэр бу быйыл буолар 75 кыайыы 75 сылыгар анаан курдук тэриллибит Тойока Бучугурас Балыс Степанов сэрии ветерана, сэрии кыттыылааҕа хатаан тыыннаах эргиллэн кэлбэтэҕэ. Сэриигэ баран баран, гынан баран биһиги кини аатыгар бу ыытар түһүлгэбит эмиэ 65 сыллаахха сэрии сүлбэ сыллаах үбүлүөйгэр анаан тэриллибитэ. Онон быйыл буолана 65 сыл буолан баран ол сыта ыытылынна, онон буолан биһиги Ата бу киһибит тугун аатын-суолун өйдөбүлгэ киллэрэр курдук дьон өйүгэр санаатыгар хааларын курдук тэрийэбит. Күрэхтии үрдээх сүтүк бара турар. 240 киһи кэлэн кытта сылдьар. Элбэх улуустан кэлбиттэр. Үрдээх таҥаһыннаах киһи бастакы эргииртэн. Онон булана биһиги бу көрөөччүлэр үрдээх диэн астына олоробут. Бириис даҕаны үрдээх үчүгэй. Кыайбат туох ыйааһыннарынан кыайбыт дьоннорго жеребьевка быһыытынан массыына турар иномарка кэлэн кэлбитэ уже уонна кыайыылаахтарга ха эбэ бэриллиэхтээх бириистэрэ оттон аны хэттон бескаллы абсолютныйга убаһа турар оттон хэттон местан үөһэ туохха биэһин тыһыынчаны нэһилиэк баһылыктара бэйэлэрин хачыларын кыттыһаннар бириис турар диэн Ити курдук. Онон бириискэ үрдэ элбэх киһи кыттыста. Предпринимателлэр, нэһилиэк баһылыктара, тэрилтэ салайааччылара. Онон улахан бириис буолла. Онтон хапсаҕай диэн бэйэбит төрүт дьарыкпыт, төрүт спорпут хайда туруохта хаха баарын тухары хапсаҕай баар буолуо диэн эрэнэбин. Үрдээх үчүгэй тэрээһиннээх Бучугурас төрдүн биирис төгүлүн ыытылла турар. Би Хаҥаластар иккис төгүлбүтүн кыттабыт. Именно Хаҥалас хапсааччытар диэн официальнай делегациянан кэлэммит. Быйыл 32 бөҕөстөөх кэллибит. А так делегация уопсайа төрдөнчө буолан кэллибит үс массыынанан. Онон бу Үөһээ Бүлүү диэн Хаха сиригэр хапсаҕай хайдыбыт. Онон бу үөскээбит сирэ буолар. Онно бу улахан турнирбыт Петр Алексеев иннигэр хайаан даҕаны Хаҥалас хапсааччыттара кэлэннэр күүстэрин холонон көбүөрдэрин чусуйдаан бараллар. Мин көрдөхпүнэ хаҥаластар сэргэх сирбиттэр аҕай быйыл уонна үчүгэйдик күүскэ туруммуттар. Бу бүтэһик сылларга да көрөн холон көрдөххө хайдах үлэ бара турарый? Оттон самое главное бэрээдэккэ түмсүүгэ үлэ бара турар бу үс сылга. То ол түмүгүнэн кыра ситиһиилэр бааллар. Хаҥалас хапсаайыгар сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар дойдуларыгар. Тоҕус медаль аҕаланнар. Сүүрбэ үс сыл тухары Хаҥаласка бу бастакы улахан ситиһии буолар. Тоҕус медаль диэн. Оннуттан биир уопсайынан хапсаайы мээнэ дьарык тустуу курдук буолбакка спортсмен олоххо ситиһиилээх буолун диэн үөрэтэбит. Именно үлэлээх-хамнастаах, дьиэ кэргэнин иитэр-аһатар, ыччатын, оҕотун-уруутун үөрэтэр-такайар, оннук гынаттан бу бэйэбит спортсменнарбытын оннук философиялаах илдьэ сылдьабыт. Уонна бэйэҥ баҕа санааларыҥ, өссө туох былааннардааххын кыратык сырдатыаҥ дуо? Оттон бу ылбытар календарга киирэр буоллахха, икки нэдиэлэнэн Мирнэйгэ барыахпыт, Хаҥаластар. Онтон март, март бүтүүтэ Петр Алексеевка Ньурбаҕа барыахпыт. Оннуттан апрель иккис аҥарыгар өрүс сабыллыан иннигэр Хаҥалас Федерациятын бирииһэ диэн хаҥа А категориялаах күрэхтэһии буолар. Ол оннуттан республикабыт чулуу хапсаҕайдьыттарын, хапсаҕай эҥэрээччилэрин барыларын ыҥыртыыбыт. Киһи киһитинэн буолуохтаах диэн биһи бэйэбит итэҕэлбит. Ол аата холор бэйэлэрин билиммэккэ боростуой дьоҥҥо көмөлөһөн патриот буолуон хаамай главное бэйэлэрин дойдуларыгар бии холор бэйэбит дойдубутугар бу Хаҥаласка патриот буолуммутуттан бу биһи тэрилтэ улахан коллективтаах бары сүбэлэһэммит көмөлөһө үбүлүү сылдьабыт. Оннотон биир оннук үбүлээһиммит Хаҥаласка хапсаай хайыннын диэн ыһыахпытыгар бэс ыйыгар улууспут ыһыаҕар аймах хапсаайы диэн тэрийиэхтээхпит. Ол онно именно аҕа ийэ ууһуттан төрдүс көлүөнэ диэри көрөн киирэллэр, үс маастарга диэри көҥүллэнэр. Бастаабыт аймахха тоҕус убаһаны туттарыахтаахпыт. Бу уже нововведение курдук эбит. Мин бастакыбын истэбин манныгы. Ол аата аймахтар киселлер. Пока Хаҥалас улууһугар эрэ диэбит курдук да. Өссө кэҥээн иһэн сөп курдук да. Оттон бу маннык старты ким баҕарар ылыан сөп. Мин санаабар, патриот дьоннор бии буоллаҕына именно бу Хаҥаласка пропискалаах, Хаҥаластан төрүттээх, Хаҥаласка үлэлиир дьоҥҥо условия оҥордубут. Кинилэр оттон бу аҕа ийэ ууһугар ууттан биир былааҕы тутаннар бары оттон бу норуоттарын сэргэхситиэхтээхтэр. Это сот вот это. Вайдар сот вот. Хайдах эһэҕитий? Оо, это үчүгэй бастакы күрэхтэһии. Бастакы киирсии буолла. Биир үчүгэй кыайыы баар. Хайстан? Это вы кем кисиүттэрэ Вы кем Эй, ким кисэс? Оны саттытыра. Хаба төһө күрэхтэһии буола турар? Үчүгэй. Маннааҕылар кытта? Биһа бүлүүгэ күрэхтэһии буолар хайдаҕа эһиэхэ? Биһа үчүгэй. Элбэх ситиһии. Ситиһии күүтэр. Ситиһии күүтэр да. Тоқтар билин диктофонун хаббам эрэ чөйдүк аҥаасы. Аатын ким диэний? Данилов Иван. Данилов Федя братаан бутахта. Ах, атын биир кыйтырылаахпын. Ассыкалар билде эбеккинне кистер тохпар кыайым динерine. Бу эдэр көлүөнэҕэ бу хапсаҕай күрэҕэ маннык улахан тэрээһиннээх А категориялаах буолара эһиэхэ туох суолталааҕый? Төһө кэтэһэҕитий бу күрэхтэһиини? Эдэр оҕолор. Не кэтэһэп бу? Төһө дьарыктанаҕыт? Дьарыктанабыт. Төһө дьарыктанаҕытый? Өрдө. Төһө дьарыктанаҕытый? Тэн хастан да. Түөт аңаттан хетте индики ағса. Күн аа дьарыктанаҕыт да? Ким дьарыктыырый? Илья Семенович Мордовской, Дүллүкү. Апсаайынан төһө дьарыктанныгытый? Быйыл хаҥат хайалдым. Быйыл. Эрдэ тугунан дьарыктанаһын диэккэний? Ха. Тэн туох для себя шилэчим. Тоҕо хапсаҕайынан дьарыктанарга соруннуҥ? Онтон үрдүк ситиһиилэри ылар. Ата хапсаҕай эйиэхэ тугу биэрэр дии саныыгыный ол кыайыыттан уратыны? Отон элбэх билиини күүһү биэрэр. Мындыры игин ик токкуйдугу үөнэ бахапсаайга. Тренергит инне диэн үөрэтэр да? Үөрэтэр аа. Күн айат. Хас кылааскыный? 11. Ханна бараар сыдьаан? Үөрэххэ Билбэтим пока. Өскөтүн Дьокуускайга үөрэнэ? Армиялыым, онтон быһаарым. Өскөтүн Дьокуускайга үөрэнэ тиийэр түгэҥҥэр хапсаҕайгын быраҕаҕын дуу или тута сылдьаҕын дуу? Отон дальше дьарыктанам диэн эрэллээхпин. Күстээх оппоненнарын кимнээҕий ыйааһыҥҥар бүгүн? Кимнээх? Ити мастер спорт кимнээх бааллар? Егоров Иванов Егор бар. Мастардары бэхтэр ыйааммар. Ээ, чулахан дьоҥҥо кисэ дьарык. Иккитинчи киһи. Бары бааллар. Бары бааллар. Хамай отон улахан хапсаҕа дьытарааттарын кимнээҕэ ааттыаххын сөбүй? Республикаҕа аатырбыт. Тин наһаа билбэппин. Наһаа билбэккин да? Бар Тимофей билэҕин да? Билэн Аял Павловы билэҕин да? Саха Степанова билэҕин да? Билбэккин да? Семен! Семен, здорово! Чыка, чыка, чыка. Чэйдээбит киһи, чэйдээбит киһи. Так, чэйдээтиҥ да? Да? Да, да. Мочараттаатын да? Бастакы кыайыгын туһунан кырдык кэпсээр. Хайдах кыайдын? Хайдах кыайдым диэн аатын. Хин көлүһүннэрде быһылаахпыт да? Дурбуйда. Бэҕиннээх кыра дайы. Отон эйиэхэ эн доруобай ыччаттартан оччоокуттан аанда? Кимтэн да куттаммыппын. Ата эйиэхэ хайдах хапсаҕайдыттар эйиэхэ Ыараханнары киисэргэ. Хапсайдан тустардынар. Вольник им ботуктар дии. Вольниктер кытта спокойно кисэҕин. Олора дьарыктанаан батта биир Дьарыктанан бараҥҥын дьарыктана сылдьаҥҥын кимтэн эрэ паараҕа тураҕын, онно кыайтар да кыайтар буолаҕын. Ону утуйаарыһытан хандыгын ду билигин хайдах кыайыахтаах этибиний дии? Анализ оҥорбоккун. Анализ оҥорбоккун да? Бах. Атын киһитэ. Хандака мына. Кича хайда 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 бутый Женя? Тугу? Хайда хапсаҕай хайыннарыбытый Хаҥаласка? Да кайдынаҕа эрэ бытта. Туох наада битий хайдарга? Түмэр киһи наада. Түмэр киһи наада. Кими түмэр киһи? Вячеслав Анатольевич. Вячеслав Анатольевич буллай. Хаҥа түмэр киһи. Хаһаҥҥыттан үлэтин хаҕалаатай, хаҕалаатай. Онно 2 сыл болду. 3 сыл болду, быйыл 3 сыл болду. Көрдөрүү бар. Көрдөрүү бар. Хаҥаласта бу маннык маннык ханнык да улуус маннык делегациянан кэлбэт буо. Дьоло чахчы, кырдьык. Миҥин эмиэ кыбытан. 37 буолан кэлбит. Одан таһан анализ деген хапсаҕайгын. Эми анализтаан буолай. Профессионал буолан. Бартын Профессор. Бартын токуйдаан магирим. Эмэ хоттордохпо эмиэ дөйө баран токуйдугу. Ханна ханнык билим аата токуйдааччыгыный? Хассар да туйан туран баран дуу, утуйаары сытан игин дуу. Утуйаары сытан хотторон маһараазы токуйдугун. Видео көрө көрө. Былаһыня хайдах гына Хапсай кэннигэ. Хайдах Онтон хас биирдии киилиин барытын баанан киирэх. Хас биирдии киһи Онно мен постараевся гына Онтон ол холоро анализтаан бараҥын хасыҥҥы дьарыкка оннук гынан көрөм диэҥин кэлэн отработкалыгын ду? Кэлэн отработкалыгын Хаҥа приемнары игин. Арсеналгын эмиэ бэлиэхэ Прием бэйэтэ. Хапсаайдьыттар кытта кисе бериниэхэ наада. Дистанцияттан. Бу билигин туста сылдьар уолтартан бэйэҥ ыйааһыҥҥар кимниин ыарырҕатаҕыный тустарга? Именно кимниин? Именно да. Билме именно. Чэ баабыт да явно. Эс. Евгений Дорожкинтан да? Евгений Дорожкин. То лидер уолтартан лидер уолтар бары сөйдер бэйэм Юлиан, Женя, Ньургун, Егор Иванов. Егор Иванов куһамай. Ити бар де. Удобный хаппай да? Туга удобный хаппай кини? Туга устуктааҕый? Пока кисе Отбрасывание мир кини. Аны защита даже был А удобный кини деханын. Ушинский. Ушан минде. Удобный Ну-ка, Левильян. Левильян. Кем Самый лидер будет, я лидер будет. Интервью Левильян суеверный хаос буолуохта. Куотаал. Камераны көрөр бара хал. Эник эник эйиэхэ суеверие төһө баарый? Холобура, дьонно били быһа саҥаран кээһийигин диэн баар дии, ону хайыыллар дии, сөбүлээбэттэр ини. Хардара хайыы. Ороо булана наоборот никимин ханаада дьэһэнин. Ороо булана мен даана наада дьэһэнин. Отохолоро бу эн кисе хартахана бу Владислав бу кисе жар республика чемпиона игин диэн Роска хайаҕаан хайаҕаан биэр. Эн ханаҕар хайдаҕа или тугу да сибэккин да кисе Үчүгэй була орон Уверенно сэбэрдэ. Отохоро хапсаҕа санаан хөп була. Бу наһаа маннык миигин быһааҥаран кэһэллэриин диэн. Мин ханаабын. Куттанан береллер. Лебедя бедерин. Олег кэллэ. Олег төһө удобный соперниги? Олег. Олег удобный. Амир ахтан кисерба. Хапсаҕа жиппа дьиҥнээх. Дьиҥнээх хапсаҕа жиппа. Нөл күстээн. Кисэ жутуң да электе. Аска хотторбутум. Хотторбутуң да. Атахха киирбитэ да. Атахха киирбитэ, онтон охторбутун, онтон иккистээн киирэн баста да. Сразу бастыдыр. Бидер киирбит. Бидер киирэр киһи. Олег Федотов. Дмитрий Ушницкий. Уолтар бүлүүлэр нар харлаан Короче, да. Атын бравлы, мин бравлы. Давай, мен бравлы. Кими кайдың Яков? Кэбэй ол күүрүмэ. Кэбэй ол. Сергей, атаха киириҥ уже поставленная. Бары билэллэр быһыылаах. Бары билэллэр быһыылаах. Атын эн билбэт олун киирдэ быһаахпыт билигин да? Билэр да этэ, билэр этэ да? Быраатын ханна бар? Ой. Убайың онтон үскү үсү тыыппата. Икки ой. Э, икки убайдар диэ. Степа уонна Вася. Ханна барый? Билимэ, Бүлүү балаҕаччытыгар. Ээ, сөп сөп. Чара тугун ньубутуй? Очко. Очко да. Хаян хаян хабата хабата баралы то ушаңгыт. Ушаннах. Нар хатыгын жаһа жанды күрәхтеге. Ити Чагына сиче кыта кыта. Онно холо хенде. Балыгыр буну стаярны. Хаккайда. Хакай. Кэмпэдээ туһу кэлбэтэн Алтадарас. Хадда манна туһа. Оо. Хада. Тоҕо хири? Билди. Даун. Хай ким кыйари? Кэбээлэртэн элбэх маастар иитэн таһарбыт Михаил Иванов үтүө күнүнэн. Дорооболоруҥ, күндү хапсаайы үлээччилэр, Сахам сирэ дьоно эргэтэ. Төһөчө күрэхтэһии буола турарый? Тобу бастык уруу саҥа бүтэлик бүтэлик ветераннар өссө кисиэхтэрэ. Билигин бу эбиэт кэнниттэн открытие буолаа турар. Үчүгэй боҕо болу үөһэ бүлүүөттө хапсаҕай төрөөбүт үөскэппит сири сири уота уһуобай буллаҕа. Тэрээһиннэрэ да үчүгэй быһыылаах. Мин оҕолорго биэс оҕо уонна 311 класс уоттар улахан дьон кэллэ. 12 улахан киһи кэллэ. Уон буолан кэллибит. Эһиги холобура бу дьарыккытыгар киирэр буоллахха хайдах дьарыкка сыһыаннаҕытый уонна хайдах дьарыктыыгытый? Бу хапсаҕай дьарыга диэн мин олох уруккаттан даҕаны саха омук үрдээх көмүскэнэ көрүҥэ дии саныыбын. Хапсаҕай диэн наһаа простой этиллэр гынан баран дьигинэн биһи бу саха омуга хаама көмүскэнэр эмиэ бойобуой көрүҥмүт буолар. Былыр-былыргаттан булка буолан сиргэ-уокка буол саха омуга көмүскэммит көрүҥэ ол иһин Бу көрүҥү оҕолорбор олох кыра дьахтарыттан олох сахалыы тыынынан иитэбин. Холобура дьоннор спортсменнар ханыылар бу хапсаҕай призерлары кытталлар курдук. Ону хапсаҕай тугу гынаары хапсаҕайынан дьарыктанар ханааданы? Философский көрдөх. О, бу хапса ичи философский этэр була хуйда диригис хоһоонноох буолла. Бастатан туран саха омук саамай биһи түҥ булунгаттан түрүк көрүҥмүт буоллаҕа дии. Бэйэбит культурабыт бииринэн. Иккиһинэн сахабын диэн хаама көрдөрөр символбут буолла биһиэхэ, нууччалыы эттэххэ. Онон бу мин саха көрүҥүн өрө тутаммыт эчиллэр ки инникитин эдэр оҕоҥхолор, эдэр ыччат үчүгэй ыал аҕата буолалларыгар, мин сахабын диэн аҕа буоларыгар сүрдээх күстээх көрүҥ дии саныыбын. Онон маны олох хахам дьону сэргэтэ боростуойда санаамыхха наада. Ол бириис ылаар диэн буолбатах буол. Манна 6-7 киһи хас сырыы киирсэргэ бастатан турар күүстээх санаа наада буоллаҕа дии. Бу үрдэ элбэх маастардары кытта эдэр уолаттар киирсэллэр. Хаһан эрэ мин маастар буолуоҕум дьэ санаа. Бу саха омугун санаатын бөҕөргөтөр буоллаҕа үрдээҕин. Ону манна сыыһа өйдөөмү хана дьаһаныгы. Бу кыра ахсаанна омук биһи бу көрүҥмүтүн сыаналыахха уонна хас биирдии сахабын дэнэр киһи хапсаҕайы сыыһатык этимиэххэ наада дьаһаны. Онтон бу дьарык исиһигэр киирэр буоллаххына, дьарыккыт эйиэнэ хайдах буолар? В основном техника дуу, силовой дуу, либо эргиччи хайдыы өттүгэр үлэлиигит дуу? Хайдах дьарыкка сыһыаннаҕытый? Билигин техниканан эрэ хапсаҕайга уже күүстээх хапсаҕай дьиэ буолбаккын. Бары өрүтүҥ барыта сайдыылаах буолуохтаах. Төбөҕүттэн саҕалаан быччыҥнарыҥ, этиҥ-сииниҥ. Тоҕо диэтэххэ муҥучу хапсаҕайа көҥүл тустуута суох. Онон көҥүл тустубат киһи син биир көҥүл тустааччылар көбүөр дьиэлэрэ буоллаҕа. Ону бу көҥүл тустааччы уолатты охторорго син биир олох буойун курдук иитиэххэ наада кырадахтаттан. Бастатан туран санаатынан кыайама киириэхтээх кини көбүөргэ. Хотторор буола киирбэтэҕэ да ордук буоллаҕа холобур. Ол кини иннигэр сылга чөрдөн 30 буойу барбыт көҥүл тустуу оҕото буолар, или улахан киһи. Онон манна бастатан туран санаа улахан оонньуур. Уонна туох баар психологическай өйтөн санааттан уонна санааттан кыайыыттан саҕаланар хапсаҕай дии саныыбын. Техниканы кыра даҕаны күүскэ туруорар наада. Оҕо төһөнөн кыра даҕаттан быччыҥнара балык курдук сүүрэ сылдьаллар дьиҥнээх айкидо буолар буолар. Куота сылдьар, вязка, туохха да хам туттарбат, резина курдук буолар буоллаҕа. Бэйэҥ ииппит бу иитэн таһаарбыт маастардаргыттан кимнээҕинэн киэн туттаҕыный? Оо, мин киэн туттар уолаттарым элбэх буоллаҕа. Бастаан еще маастар буолбатта уолбут Геннадий Степан Дукра чемпион мира уол. Сүрдээх бу биһи спортшколбутун ааппытын ааттаппыта Бразилия бара икки көрүҥҥэ. Ол уолбут сүһүөҕэ ыалдьар буолан дэлбит холо тахсан 15 класстан ыла хапсаҕайын быраҕа испитэ. Ичи уолбут мугуча хапсай элбэхтэ ааттаппыт оҕобут Гена Степанович. Ол кыттар төчө маастардарбыт, сааман тобилигин аатата сылдьар бастыҥ ыччаттарбыт Лепсигэ Былаадьык, Семенов Баанньаҥ, Максима Петр курдук күстээх маастардарым. Ону таһынан Кирилл Павловтаах, Петр Николаевтаах, эмиэ үчүгэй маастардар этэ бары. Кирилл Павлов эмиэ? Аха. Ичи Амма Кирилл Павловтаах, бэйэбит Кирилл Павловпыт. Эмиэ үчүгэй киһибит ол. Куорат хамаандатынан иин үчүгэйдик эмиэ хапсаҕай көрдөрбүт уол буоллаҕа. Уонна Арыылаахтан нэһилиэгиттэн төрүттээх Никита Иванов диэн оҕолорго диэтэ үһүс буолбут уолбут бокуонньук эдэр уол ичи Былаадьык доҕоро табаарыһа однокласснига тахсан иһэ сулуспут ичи быстах суолунан баран хаалбыта дии. Ааха кинигэлэргэ күрэхтэһии буола. Быйыл эмиэ буолуоҕа 14-15 маарка. Хайдах дьонноро хайыыларыттан көрүнэн оҥороллор. Ичи эмиэ биир да талааннаах уолбут холобур күн сиртэн Онтон бу билигин хапсаҕайга уларыы бөҕө буола турар быраабылаҕа. Билигин даҕаны биир этиигэ тиийэ иликтэрин утуох тиһаныгыны билиҥҥи быраабыланы. Оттон ити итиннэ оттон хүдээмэ көрдөх боппуруос кыдьык. Сорох отто сыһа халта наһаа элбэх. Холобур ону киһи оттон үчүгэйдик уопсай бары уопсай тыл булан сүбэлэһэн биир туохха киириэхпитин наада диэханыбын. Уонна оттон бэйэм баҕа санаам диэн күн аайы уларыйа турбата буоллар диэммин. Үчүгэй биир санаанан барытын сүбэлэһэн хас биирдии киһи мнениетин үчүгэйдик истэн сүбэлэһиэхпитин наада. Уонна хапсаҕайдьыттарга эдэр дьарыктанан эрэр ыччаттарга туох баҕа санаалаах? Оттон мин ити этэрим курдук олох хапсаҕай диэн саха көрүҥ омук көмүскэнэ көрүҥэ. Онон утумнаахтык эрчиллэн хоттордолуттан куттаммаккалар наар эрчиллэ сылдьыахтарын наада. Элбэхтик хотторон-хотторон кыайыы кэлэр буоллаҕа дии. Ол үчүгэй эрчиллиэхтэрин чолуоххо саамай тардыһар көрүҥнэрэ буолла. Аны билин туохпа өрүттэ хайдыбыт киһи хапсаҕайдьыт буолар. Били халбас харата диэн тылы мин уже билин туттуохпун баҕарбаппын. Билигин күүскэ эрчиллэр эрэ киһини охторор бириэмэтэ кэллэ. Онон олох дьарыктаах кэмээн охтубат. Ону че халбас харата дьарыккоттан аатыбыт гынан баран билигин эрчиллибэтэххэ киирэн манна дьон охторуо диэммин хадара ыарахан соҕус. Ол сүүрбэччэ сыл нарааттыыр курдук буолуо. Ол сүүрбэччэ сыл нарааттыыр. Билигин олох таһым олоҕатын. Оҕолорго кыттатын. Улахан дьон этэ барбах. Наһаа үчүгэй. Саха омук көмүскэнэ көрүҥэ. Ити бу эрчиллибит уолаттар ханна баасаттын, армия да буоллун, ханна да буоллун, барыта үчүгэйдик сылдьаллар. Онон хапсаҕайбыт өссө сайдарыгар баҕарабын. Онон олох үчүгэй буолуон наада. Тэс. Бүгүн Үөһээ Бүлүү үтүө-мааны сиригэр үгүс уһулуччулаах спортсменнары иитэн, үөрэтэн-такайан таһаарбыт, хапсаҕай үөрэтэ буолбут өҥ буордаах дойдутугар төрөөбүт оройуонун Үөһээ Бүлүүгэ аан бастаан биир сирдэринэн хапсаҕайга кыайыылар ааттанабыт Саха сирин аан маҥнайгы хапсаҕай Бургас турнирыгар кытта кэлбит спортсменнары, тренердэри Оппа манна баар дьону бараргын о хааламмыт Хайдах бырахтай? Hemen. Наска бырахтаат. Чисто хапсаҕайдыы олох. Тоҕу этте бас. Тоҕу сетте сыллаах. Онтон Улар Тимофей 5 төгүллээх да? 5 төгүллээх. Биэстэ Игорь 2014, Николай Иванов 2019. Дьэ. Легендалар тураллар. Тоттар бини хааска тиэрэ. Тыгыллы ветераннарга ыларыллылар Дьулустан Иванов күрэхтэһиитин үс төгүллээх кыттыылааҕа уонна сыллааҕы Олимпия призера уонна 2009 сыллааҕы бастакы миэстэни ылан Көрүҥнээҕи УАЗ Егор. Киһиҥ да? Э, бу. Балтыҥ да? Дима, Дима киһи. Ким? Ушницкий Дима. Э, Ушан Дима киһи. Егор маннык бэргэһэлээх олорон. Ажита миигин ажатта. Хайаабыты? Миигин ажатта дии турар. Аа. Эни баттаатаҕа да хайыт диэн. Баҕа турар. Мастера Бүлүү Абу спортка диэн Опа! Кыайыы көтөллөөх айымньы Опа! Патриот Николаев Петр Опа! Олус үчүгэй. Семен Тимофеев. О! Яна Бузовега тахтыга барда. Евгений Торушка тахтаада. Дьэре-дьэре. Дьэре, бырахсыахха наада. Бырахсын! Ньургун Егоров бириэмэ бүттэ диир. Иккиэннэрэ хотторуу диэн буолла. Мастер-класс. Тайсен, Рустамнын да. Долгую бар да. Бекке түкәсий. Кэпсээн элбэх. Бүппэт. Андрей, кытаат. Эппитин курдук. Егор Савинов, Константин Захаров билэнэллэр. Опа! Дьэ Кирим атахтаада. Кирим диэгилер баалларды! Дьохторун аргын ыттыла. Опа! Ай сыйт! Оп! Оп! Бу күнүгө биир күндө киистиоллар. Оҕутун сеттуне Ачакада дьоннор. Сергей Игнатьев, онно Николай Иванов. Николай Иванов кайда. Хас биирдии спортсмеҥҥа спортивнай питание улахан суолталаах. Онон сэттэрэн биһи доҕотторбутун кытта Витахит маҕаһыынтан эһиэхэ үчүгэй розыгрыш ойнотобут. Розыгрышка киирэр протеин анима фирматтан вообще четкая. Сүһэххэ туһалаах коллаген, шейкер, Mad Max пояс уонна Max Лебергэһэтэ. Условията диэн любой комментарий хуруйаҕыт, онно хуруйбуккутун биһиги генератор случайных чиселбыт чиселынан талан быһаарабыт уонна инстаграмҥа мин опубликуйдуом кыайыылаах миэхэ биллээрин. Биһиги бу доҕотторбутугар Витахитка бу манна подпискаланын розыгрыш түмүгүнэн кыайыылаахха ким биир бирииһи тиксэриэхпит. Дьэрэ күрэхтэһии иккис күнэ финаллар 57 киилэ. Эр дьоннор үһүс миэстэни былдьаһаллар. Билигин үһүс миэстэ иһин барытын көрдөрүөм. Онтон бастакылар киирсиэхтэрэ. Успуорт бу Виктор Николов! Павел Николаев! Күөх муннуктан тостубут Түбэйэ кафеда Павел Николаев! Дьэ оҕолорго бастакы миэстэ иһин хапсыһыылар саҕаланнылар. Оскуола Дьэрэ, эр дьоннор финал бастакы миэстэ иһин киирси Ясета киирдилэр. Икки атахсыттар диэххэ наада. Олег Федотов уонна Сергей Александров. Кыһыл кэйдэ диэн буолла. Күөх Хаачыстыбаннан көрдүлэр. Сахамин Степанов кыайыылаах таҕыста. Айаала Кулопков. Дэрэ, икки бүлүүлэр диэххэ. Афанасий Матвеев, Бүлүү, Игорь Сафронеев, Нам, Бүлүүттэн төрүттээх. Братты байдылар. Бүлүүлэр ба. Туохха? Афанасий Матвеевка биэрээспит. Станислав Степанов на классе. Арыҥаттан ини иитэһи кэтэһэ. Үһээ Бүлүү Амма. Дьабытай кисилэ билим булла ветераннарын үчүгэй күндүк хапсаҕайдааччылар. Айко, финал которого мы ждали. Николай Иванов. Александр Птицын. Айко. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Александр Птицын маарыҥҥыттан маны кэтэһэ дьүбүтти. Эрэ мунуктан Христофор Христофоров, Таатта улууһа. Күөх мунуктан Семен Тимофеев, Бүлүү. Семен Тимофеев. Кырдаппына Василий Панасьев көмүскэниигэ үлэлиир дьэ. Кыайарын билэр быһыылаах. Василий Афанасьев кыайыы. 12 номер. Нұрылар Кирилл Мордовской. Үөһэ Бүлүү. Оҕолорго абсолютный Оҕолорго абсолютный кыайыылаах велосипедлар, горный велосипед. Эр дьоҥҥо абсолютнайга полный тоқтат. Олег эмиэ бар эбит. Йосетте буола. О, Рустам, Рустам Мубаев. 15 килеттен свыше болоттар абсолютныйга. Жыбылар тураллар. Көрүктейин эле чугаһатан Гаврил Савина, Блатен Савина братыбадылар бааллар эбит. Уонна сүүрбэ үс Абсолютнай үтүкө бөрүнэн буола турар. оҕолорго хоруктарда. Ол анара оҕолор абсолютнайдара. Ырхан Яна Улахан дьон, 75 килоға диэри. Олег Федотов түөрт муннуктан тахсан. Олег Звезда. Говорили миллиона булду Оп, Казахстан, а, иккис бал. Та шконнан көйін итисте Үс школа диэри. Үс школанан Раз көйдегісте. Опа! Оп, яра Христина Он Дигәнсе bir школана. Бүлүү мастера Спортивнай таҥастаах наҕараадаҕа кытта дьоннору аҕыйах киһилээх кэлбиттэр. Улатыр сааллаах. Кэбээйи уола абсолютно ылла. Абсолютно иккис круг эр дьоннор Сэмэн Тимофеев уонна Олег Федотов үөһээ Бүлүүлэр. Көрбөккө сылдьабын. Ол курдук ол иһин онно киирбэккэлэр бу мээнэ туруу буолбатах барыта суот учуот барытын ааҕан көрөллөр. Суоттаан, хуоттаан, очукуол араара даҕаны бэккэ көмүскэннэ. Дьэ, өссө биирии баар. Алтон 5 кило достубут. Онно яһанарый кыра курдук көстөр. Сахами Степанов! Тутан да тутан. Эмэри бэйэтэ Асан муннукка иһин биир, а так аамыкараҕа сиҥҥэ киирдилэр. Дьэ маннык бастакыбын көрөбүн. Бу күрэхтэһиигэ бастакы. Биир минут болоттар. Дьэ, кыра сыһа хапсаны хотторго тириэрдиэххит. Дьэ, Time Games. Дьэ, хотугу уолар буолла. Буолуохтаах даҕаны. Онно Эй, Нюркун, үлэ! Хапсаҕай итигирдик үчүгэй кырыһыра. Үлэлээ диэн буолла. Көрү-көрү дьэ, хаҥаластар. Атакка дэ! Үс төгүл Күрэх саанан. Үс төгүл Көмүстэ Дмитрий Устинскай Күлүүһэ. Дьаһамай кырыйга Иккилии мыналар атылаһан бараллар. Олус уустук. Финал абсолютный. Гаврил Илларионов, Рустам Прокопьев, Евгений Гаврилев. Рустам Прокопьев. Камбэк. Камбэк русский. Абсолютный чемпион. Рустам Прокопьев. Рустам Прокопьев бары ыйааһыныгар көмөчү Деревкаҕа Улахан болук, кыра болук. Хопа! Абсолютный чемпион! Абсолютный чемпион! массыына сылдьар. Эрэ тэйгэ оҕустума, Алтон бес кинабада төрт он үс участник кыттыбыта. Төрт үс немени талла. Öğrülür Афанасий Матвеев. Сөбүлээбит кыс кыттыйан туран, хаама көрөбөт аһылыйын, конечно. Хаама улааттар дэ, төбүлү көрбүт кыс кыт, төбүлүгө не барбаккын, ыйтамынан де бар ходар. Биир кыс кытыйан аттыгар турдан яан. Аяк кыһы талбыккыны, төбүлү көрбүт кыс кыт. Өлү кыһы о. Бу кыс кыт таалам бere. Дэ биир хаама рии көрөбү кыс кытын бүлүү ола талла. Вах, Хожа балаланыр устуга. Опа! Не онна билигин. Якайра кыска бар. Кыргыттар бәлere де билбеттер. Сағанан менің оға тебепе bir кыһы талла. Ә хаттағы бұкыне аспыққа де. Яра bir кыһы талла. Долгуя. Айна, опа, тағанан Онна, опа, деп олықтар олық. Тәттіс нөмір аял оқылуққа банырылар, намылуға. Ол бұйдер ол көріңірі. Не bir кыска баттады баттады барыңатта көрөттө көрөттө онда тиеп турлан өсті. Бұл екі олық астығы кыска тиеп турлан өсті. Оқсыз нөмірлер Олег Федотов. О, көріңірі, көріңірі, тегін болуқта. Бейті мағыжа. Паримады, bir kere Allah. Bir, iki, üç, hatta. O ne oldu? Ayak ayak üstü diyor. Спасибо за участие. Олег. Спасибо за участие. О. Ха. Яра, бұлатанғы бар бұла. Пустой. Хада. Это долго хаңар дағаны. Қая кемеде уақта? А? Аридуан дәстер архамдыр көтті архамдыр бары болу. Сөбілерler білерler. Жөтік көрмені қая кеме бары? Ариян көрбөтүм да кини. Қая кеме қада уақта? Бағай оқпадақтар дем олла. Неужели да? Амады о. Қая? Хада кеме када ой. Қая? Оқа. Уақта. Ха. Владимир Семенович. Там не говорят. Ого. Қая терияшілер қандамалары. Аял Ахлопка Намылуға. Кинеға Суксит масына күлүһүн уонна түхөнөн туттарар Үөһэ билулуһун баалыга Владимир Семенович Баскачи! Эҕэрдэлээ мени Ол тустубутунаар оттук долгуйда. Ката баар эбит кыайылаах Аял Охлопка мөсөнүр доқсын үстігінен эҕэрдэлиэҕин массынаға хайна болбутунар. Ура! Мақталбытын тирердебит. Өрүү даҕаны кебиртибитин куруук кэлэ Аҕарда яал. Мин кэлин бу көрдөхпүнэ хапсаайың олох тупсубут аҕай. 75-ке бастаатын уонна өссө супер приз Toyota Succeed ыллыҥ. Хайдах аналлаах тураҕыный? Ата улахан мала үөрүү ата. Түбэһэ а так бэтим санаабатам түбэһэ дэммин. Так это барыта табылынна е. Бастаат мээнэ зря бадах буламмын. Это Игорьга масына эбитэ, Игорь мин хайтан дьэ кэбитэ деген кэлмээри жуутум. Сол э хүраажаабытым деген солбутта. Барыкка да барыкка диэн. Кэлбитим хата олох хайабата. Онтон бу херебиэт аларгар именно эти кыска барбытын туох эйигин сирдээтин? А, ити кыс открытияга мен биһини нам улуһун таһаарбыта дьэ. Ол иһин оттон ити үс кыс төрт кыс ордон үс кыс ордон хаалбыта. Онно ити кыс эме халаалла эти ол открытия хаалбыт таһаарбыт киһи онно же баран турум диэммин. Ача били массанан бараат? Билин ата массанан барам бэбит. Буонна бу массынаҕанан өссө бэйэҥ кырдьар былааннааххын дуу хайдах ханаҕаный дуу? Тон массыным бэтим хайдах ханарым тукуйдуоҕум. Бэбэр деген мен массыналаахпын, но хайдах ханарым пока бэттин. Кыйыбын дьоммор аныыбын, тренердэрбэр аныыбын, миигин бэлэмнээбиттэр бииргэ үлэлиир табаарыстарбар, Таҥҥа дьарыктанар уолаттарбар биир команда буолан үлэлиирбитигэр вот хапсаай диэн хайдах диэхтээх Хин биир биэрэр кэмнээх эбит диэн кэлэр киһи үлэлиир киһиэхэ. Дьэ, массыына Succeed Буучугурас турнирын бастыҥ бааттаах хапсаҕайдьыта Айаала Хлопков. Бо Айаала Хлопков. Көрөн кэбиһиҥ. Хаҥыт-чаҥа массыынатыгар, сүүрбүт массыынатыгар киирэн олорунан кэбистэ. Уонна билин Дьокуускай диэки айанныахпыт. Мин итэҕэйбэккэ сылдьабын, Айаал Падаун итэҕэйбэккэ сылдьар. Да бу кэлик маасталары подпискаланын, оччоҕуна эмиэ сүүйүүлээх буолуоххут, анык массыына сүүйүөххүт, ону спорду сөбүлээн, оннотон Максим каналын көрүҥ. Сағай сақа тустута Бу тыйыс бу серде қапсыы Қатыйсы.